Somntu uYesu yedwa okwaziyo ukohlukanisa umntu nemikhwa nemikhuba. Hayi, amen. Ndaninemikhwa, ninemikhuba, kodwa bakhona ilanga elilodwa. Glory to Jesus, haleluya. Yaphela imikhuba, yaphela imikhwa, yabanjwa impilo yam sisilah eistir sasezulwini. Glory to Jesus. Akwafana. Hayi, amen. Glory to Jesus. Kule ndawo ndimi kuyo andinanogada ondigadileyo xa ndisemsebenzini, xa ndiphume nomsebenzi, ukuthi ndenza ntoni, kodwa ikhona indoda ebamba intliziyo yam. Haleluya. Nalapha enomzamo siphethe loo ndoda ekwaziyo ukuyibamba intliziyo katata, ekwaziyo ukuyibamba intliziyo kamama, ekwaziyo ukuyibamba intliziyo yentombazana, ekwaziyo ukuyibamba intliziyo yomfana. Glory to Jesus. Abe ngufit intombi izimele gelekeqe ngoba kungena uYesu entliziyweni, umfana azimele gelekeqe ngoba kungena uYesu entliziyweni, utata anele ukuhlala kwakhe nomntakhe ngoba kungena uYesu entliziyweni walibamba, umama oneliswe ukuhlala kwakhe nabantwana bakhe nomyeni wakhe ngoba ubanjelwe intliziyo indoda yamadoda uKristu Yesu. Siphethe yena yedwa ongancengwanga, siphethe yena yedwa. Glory to Jesus, haleluya, okwaziyo ukumkhulula umuntu, indoda yamadoda. Glory to Jesus. Sithe izolo yena wabonakaliswa ukuze ayichithe, glory to Jesus, imisebenzi kamtyholi. Haleluya. Mamela, njengoba silapha inomzamo isenhliziyweni kaThixo, ngoba uThixo akafuna abantu batshabalale, lukhona uncedo. Glory to Jesus. There is no problem that is difficult for Jesus. Jesus. Glory to Jesus. Njengoba silapha somakethe ibrand efail proof, sizomaketha uYesu esimbone kuthi, haleluya, ukuthi uyasebenza, haleluya, ohambe nathi, osithweleyo, akasishiya, wawela nathi imiwewe. Glory to Jesus. Siphethe loo ndoda esigcinileyo izinto nemeko zingavumi, kodwa wathwalana, wathwalana. Sicela sifunde ilizwi lenkosi ngokukhawuleza, incwadi kaTimoti chapter owokuqala, uchapter 2, ubulali chapter 2 verse 5, undifundele nencwadi ye-Exodus chapter 3 verse 7. Verse 5. Verse 5. Kuba mnye uThixo, Ah, Nkosi yami. mnye nomlamli phakathi koThixo nabantu, umntu Kristu Yesu, lowo wasinikelayo ukuba Lowo, yima, yima, sifuna loo ndawo, lowo wasinikelayo ukuba athini? Abe yintlawulelo. Abe yintlawulelo. Glory to Jesus. Kukho indoda yasemazulwini ogama layo linguYesu eyaba yintlawulelo. Glory to Jesus. Mamela. Kwakukhona isikoloto esasikho bonke abantu bebanjwe yidyokhwe kaSathana yobukhoboka. Glory to Jesus. Wafuna umuntu ozokwehla ezemhlabeni ezobhatala ityala ezohlawula inkululeko yabantu kwakusekufele igazi lebhokhwe sakufele igazi legusha kufele igazi lenkomo kodwa le indoda yema bakubuzwa ukuthi bawuthuma bani yema esazileni setrone yathi bawo thuma mna glory to jesus ngelo xeshelo abantu babebophelelekile bentumpantumpeka bexhatshazwa ngusathane kanti lonke lixesha uthixo unecebo unecebo ngoba uthixo akamthandi umntu afele esonweni yithini ithi ingoma uyesu wasikwa yimfesana engummangaliso glory to jesus wathabathela kuye haleluya lonke ihlazo lwethu kwakukhona ihlazo